Asifa Putri Aura Zaskia Kakak Siva. Hari ini Kakak Siva mau unboxing mainan lagi viral nih. Kira-kira mainan apa ya yang lagi viral? Teman-teman tahu gak ya? Oh iya, sebelum Kakak Siva buka paketnya jangan lupa subscribe sampai berwarna abu-abu. Loncengnya diaktifin, like dan share ya. Oke, sekarang kita buka. Dari mana ini bukanya sini? Kira-kira mainan apa? Wow! Mainannya bagus. Wow! Ada 3 teman-teman. Kasih lihat teman-teman Kak. Apa sih Kak yang lagi viral itu apa ya? Nih. Itu apa Kak? Tunggu, ini kita nyalain. Cara nyalanya gimana? Tunggu. Please, ini katanya. Mami, Coba sini deketin dulu. Kita kasih lihat ini apa, ini kayak lampu LED gitu yang katanya bisa ditarik. Bisa ditarik gitu. Oh, ininya dicabut dulu. Kita juga nggak tahu ya teman-teman karena ini juga baru. Nah, Kak. Wow! Dan katanya ini bisa panjang. Coba kita tarik Kak. itu pencet apa? Coba sini. Ini tarik dulu kakaknya. Ayo lagi terus Kak. Terus Kak. Mami caranya. Wow, gini ya teman-teman ya. Caranya Panjang banget. Oh, dia bisa ini. Bentar ya. Nih, dia bisa terus kelip nih. cara mat. Kelip Kak. Itu bisa. Nah, ya gitu. Dipencet berapa kali gitu, terus dia kelip-kelipnya ini lambat. Terus ini dia yang begitu aja gitu Kak. Coba kayak itu sama nggak panjangnya Kak? Ini panjang banget ya teman-teman. Ini kira-kira berapa senti ya? Ada kali ya 17-an senti. Ini Nah itu masih bisa panjang lagi Kak. Sini aku tarik. Masih bisa panjang lagi. Mami, bentar. itu nanti bisa habis baterainya. Iya, ini Jadi pakai baterai ya, matiin. jadi dimatiin dulu ya teman-teman. Ini masih bisa panjang lagi nih teman-teman. Dah. Nuh, panjang ya. Iya panjang. Ini masih bisa panjang Ini lagi. yang oranye belum gitu. Ada 3 warna ya kakak. Ada warna merah, orange, and pink. Bukan ungu. Oh itu ungu. Tuh, ini kelap-kelipnya. Ini kelap-kelipnya yang terus ini yang slow. Terus ini yang nyala aja gitu. Berarti ada 3 ya teman-teman. Ini yang kelap-kelip nih terus ini yang slow. Dan ini yang Cara ini juga bisa dikecilin lagi tuh teman-teman. Lucu ya. gampang Ini bisa dibentuk-bentuk love. Coba Kak. Ini bisa dibentuk-bentuk nih teman-teman jadi love. Ini aku bisa ya bentuk jadi love. gimana caranya? Ini gini nih tuh bisa bentuk jadi love. Terus ya kan? Kak bisa jadi bando Kak. Bulat gitu ya, terus ditaruh di bando gitu, bisa dibuletin. Ini lucu banget ya, gemes. Kecilin. Bisa dikecilin, bisa digedein ya Kak. Ya pokoknya keren. Bisa dipanjangin gitulah teman-teman ya. Ya. Ini nih teman-teman, nih segini, sepanjangnya segini tapi bisa langsung Tapi panjang banget. kalau panjang banget itu kayak kembang api. Jatuhnya ini jadi kayak kembang api ya, Iya. lucu ya. Tapi Tuh. suaranya nggak kayak kembang api. Lucu ya. Ini yang nyala terus. Ini yang nggak slow. Ini yang slow nih. Pencetannya di sini nih teman-teman. Mami, Apa sayang? ini ijo-ijonya apa? Nggak tahu deh. Ini nggak tahu ini apa. Oh ini gini. Oh ini tuh ada lampu-lampunya, kelihatan nggak teman-teman? Tuh di dalamnya ada lampu-lampunya ya. Kita nyalain lagi. Tuh. Iya lampu-lampunya nyala tuh teman. Tuh iya tuh teman-teman tuh nyala ya. Lucu ya. Iya. Teman-teman jangan dinyalain terus ya lampunya, soalnya
ini pakai baterai, nanti baterainya bisa habis. Kita nggak tahu isi baterainya di mana. Kayaknya ini baterainya bentuknya kayak baterai jam gitu deh, kecil. Tapi kita nggak tahu, kayak di dalam sini ya. Lucu banget ya. Ini mainan yang lagi viral, bener nggak sih ini mainan yang lagi viral? Bener. Namanya lampu LED. Iya, lampu LED. Lampu LED. Apa ini namanya? Lampu LED warna-warni. Selang gitu ya? Pokoknya nggak tahu ini lampu. Air. Talang air. Iya, talang air. Talang air, lampu LED talang air nih teman-teman. Aku pengen Kakak Siva punya berapa warna, Kak? 3. Coba dong kasih tahu teman-temannya warnanya. Ada merah. Coba nih merah, terus Ungu, ini ungu, terus oranye. ini sama oranye nih teman-teman. Aku pengen Tadi udah lihat belum teman-teman? bentuk love gimana ya? Tuh, ih lucu banget ya. Ini aku bentukin love. Lagi. Ini kan panjang. Terus ininya giniin. Ini, terus gini. Jadi deh. Love. Gemes ya teman-teman. Tuh jadi love. Kakak jadi love gak? Enggak. Tuh love. Tengah-tengahnya diginiin Kak. Nah tarik, terus ke dalemin. Nah ya giniin, terus. Nah, terus bawahnya diginiin. Ya nggak jadi. Sini. Gini nih caranya, lihat Mami. Tuh gitu. Gitu deh pokoknya. Yeay, keren. Ini kayaknya cocok deh, kan biasa lo warna merah. Pink juga. Tapi itu ungu ya, bukan pink. Iya, cocok. Terus ya, kita warnanya nyalain. cerah. Kita nyalain ya teman-teman. Gimana caranya? Pencet tombol hitam. Wih, lucu Kak. Iya. Kelihatan banget gak ya teman-teman? Kelihatan nggak ya? Kelihatan Semoga ya. kelihatan. Semoga kelihatan. Atau kita matiin dulu ya lampunya ya. Tuh lucu banget teman-teman. Kalau di tempat gelap kayaknya bagus deh. Nanti Iya. Kakak mau cobain di tempat gelap nih. Ini nih tuh. Wih, keren. Kakak. Wih, bagus. Bagus ya teman-teman. Komen dong di bawah bagus nggak? Komen dong di bawah teman-teman, ini beneran lampu LED selang yang lagi viral itu enggak? Ya. Iya. Lucu banget. Bagus teman-teman. Bagus ya. Iya, ini ada 3 warna. Kalau bagus jangan lupa diapain Kak? Subscribe. Jangan lupa di subscribe ya teman-teman. Ini lampu LED yang lagi viral itu. Iya. Ok- Ini bisa beli online. Kalau kakak belinya online juga di toko mainan, ada di pasar, ada banyak ini. Iya, yang itu jual. bisa beli di toko mainan atau enggak di online ya, e-commerce seperti Marketplace, Shopee, Tokopedia gitu-gitu dan lain-lain. Oke, teman-teman? Oke. Oke, mungkin Cukup sampai di sini dulu ya video Kakak Siva untuk hari ini. Jangan lupa di like, comment, and share. Subscribe tombol merah sampai berwarna abu-abu. Loncengnya juga diaktifin ya. Nonton video Kakak Siva setiap hari di channel Asifa Putri Azazkia. Bye. bye.